Thuṭhentu bungkua Abimelek Gideon i fapa Abimelek cu a nu le mi sungkhat pawl an umnak Shekhem khua ah a va feh. A nu i sungkhat pawl hnenah cun, "Hi khuasung mi pawl hi Gideon fapa minung 70 i uk nan duh maw, asilole minung pakhat i uk nan duh sawn maw?" tiah sut hnik u. "Keimah cu nanmah i thi le sa rori ka si tla hi hngilh hlah u," tiah a ti. A nu i sungkhat pawl cun khuasung mi hnenah a ti vek cun an sim. An sungkhat a si ruangah khuasung mi pawl cun Abimelek sawn an hril. Cule Baal Bereh biakinn sung i ngun tangka 70 an pek. Abimelek in a cuih tangka cun amah thluntu dingah zianghman i ṭhathnem lo mihlotlau pawl minung 70 a sang. Cule a pa i khua Ofrah ah a feh i a pa Gideon sungsuak rori a unau 70 cu lungto pakhat par ah a that ṭheh. Asinain an nauta bik Jotham cu a rak relh ruangah a luat. Cun Shekhem khua le Beth-millo i khuasungmi pawl cu an khawm aw i Shekhem khua i sasua kung ah an feh hnuah Abimelek cu siangpahrang ah an canter. A cuih thu cu Jotham in a theih tikah a feh i Gerizim tlangzim ah a ding i a aw naih patawp in, "Maw Shekhem khuasung mi pawl i rak thei hram uh la, Pathian khal in lo thei hram seh. Khua hlanlai ah thingkung pawl in anmah i hrangah siangpahrang an rak hril. An zate in oliv thingkung cu kan siangpahrang si aw an ti. Cutikah oliv thingkung in zanthing dang pawl uktu men ah khuazing le minung upatnak i hmanmi ka hriak hi ka tan siang ding maw si?" a ti. Cun thingkung pawl cun theikung hnenah, "Nang kan siangpahrang si aw," an ti. Asinain theikung in hiti in a let, "Nanmah pawl uk ding men ah ka rah thaw zat hi ka tan siang ding maw si?" a ti. Cule thingkung pawl in sabit hri hnenah, "Nang tal kan siangpahrang ah cang aw," an ti. Cutikah sabit hri in hiti in a let, "Nanmah pawl uk ding men ah khuazing le milai pawl lungawitertu ka sabit ti kha ka tan siang ding maw si?" a ti thotho. Cuih hnuah zanthing pawl in hlingbur hnenah, "Nang tal kan siangpahrang ra cang aw," tiah an ti. Cutikah nan siangpahrang i in duh ngaingai a si ahcun ra uhla ka thladem ah ra cawl u. Nan ra cawl lo asile hlingbur sung ihsin meisa a hung suak ding i Lebanon i a ummi sidar zanthing pawl kha a kangral thluh ding a si, tiah hlingbur cun a ti. Nan thinlung takte le thinlung thiang tein Abimelek hi siangpahrang ah nan canter a si maw? Gideon le a innsang parah thil dik kan tuah tiin nan ruat maw? Hnaṭuan ṭha a ṭuan man a ngah tlakmi a ngah tiin nan zum maw? Cing ṭha u, ziangtluk in so ka pa in nan hrangah ral a do. Midian mi pawl i kut sung ihsin nan luatnak dingah amah i nunnak hmanh a ruat lo a si kha. Sikhalsehla tuihsun ah nannih cu a innsang pawl cu an ci in mit nan tum. A fapa sawn 70 cu nikhat ah lungto pakhat parah nan that. Cuih tlunah a salnu thawn an hrinmi a fapa Abimelek sawn cu nan sungkhat a si ruang men ah Shekhem siangpahrang ah nan tuah. A ṭha ko, tuihsun i Gideon le a innsang par i nan tuahmi hi thinlung takte le thinlung thiangte i nan tuahmi a si ahcun Abimelek parah nan thinlung kim ko u. Amah Abimelek khal nan parah a lungawi ko seh. Asinain cuti a si lo ahcun Abimelek in meisa suahter sehla Shekhem le Beth-millo minung pawl cu kangthat thluh seh. Shekhem le Beth-millo mi pawl hnen khal in meisa suak sehla Abimelek cu kangthat hram seh, tiah a au ciamco. Cuih hnuah Jotham cu a tlanhlo. A unau Abimelek a ṭih ruangah a feh i Beer ah a va um. Abimelek in Israel cu kum thum sung a uk. Cule Shekhem khuami le Abimelek haw dingah Pathian in ramawk lonak thinlung a pek i khuasung mi le Abimelek cu an ral aw. Hiti a sinak cu Gideon i fapa 70 pawl a thattu Abimelek par le mithat ding i Abimelek a forhfialtu Shekhem khuasung mi pawl i parah phulak dingah Pathian i tuahmi a si. Abimelek bawh dingah Shekhem khuami pawl in tlangpar ah mi an thlah. An thlahmi pawl cun a cuih lamzin a zawhtu hmuahhmuah cu an ram i Abimelek khal in a cuih thu cu a thei. Cu lai ah Ebed i fapa Gaal cu a unau pawl thawn Shekhem khua ah an thleng i Shekhem khuasung mi pawl cun Gaal cu an rinsan zet. Curuangah an lo ah an feh i an sabit rah an lo i sabit ti an tuah i puai an tuah ciamco. Cule an khuazing biakinn ah an feh i an ei an in hnuah Abimelek cu ṭongsia in an cam an riam. Gaal in, "Ziangah so Abimelek cu kan rian rero? Shekhem khuami pawl cu ziangce so kan si? Amah cu ziang so a si lem? Gideon i fapa a si ko lo maw? Amah thu i a nungmi cu Zebul lawng a si ko lo maw? Zianghrangah so Abimelek cu kan rian rero ding? Nan cithlahtu Hamor i minung pawl rian sawn ta hmen uh. Aw, hi miphun i hotu si ning la ka va duh so. Abimelek hnenah na ralkap pawl thawn ra sok uhla kan tong awk hnik pei cu, ka ti ding i Abimelek cu a van a duai mei ding nain," tiah a ti. Cuti i Gaal i ṭongka cu Shekhem khua uktu Zebul in a theih tikah a thin a heng ngaingai. Curuangah Arumah ah Abimelek hnenah cun mi a thlah i Ebed i fapa Gaal le a unau pawl cu Shekhem ah an ra i khuasung mi pawl nangmah dodal dingin an ra forh rero a si. Curuangah na ralkap pawl thawn a zanzan in ra pok uhla hramlak in bawh uh. Cule thaizing nisuah ah tho in rinlopi ah Shekhem khua cu nam uh. Gaal le a ralkap pawl in an lo do tikah nasa zet in do uh, tiah a cah. Curuangah Abimelek le a ralkap pawl cu a zanzan in an pok i bur li in Shekhem khua kiangkap ah an thup aw. Gaal cu khuasung ihsin a feh i hnarpawn ah a va ding. Cule Abimelek le a ralkap pawl cu an thupawknak ihsin an suak. Abimelek le a ralkap pawl cu Gaal in a hmuh tikah Zebul hnenah, "Zohhnik, tlangpar ihsin mi an run khi," a ti. Cutikah Zebul cun, "Khikhi cu tlangpar i phenthlam an si i minung ah na neih men a si ko lo maw?" tiah a ti. Cule Gaal cun, "Zohhnik aw, tlangkawn ihsin minung an run khi, a hrek cu Paul sasua kung timi lamzin ihsin an run khi," tiah a ti thotho. Cutikah Zebul cun Gaal hnenah, "Na porh rero si khawh, ziangtin so? Ziangah so Abimelek cu kan rian duh rero ding? A titu cu nangmah na si si. Himi pawl cu nihsuah sainak i na hmanmi pawl an si ko lo maw? Va feh awla va do hnik hmen," tiah a ti. Gaal in Shekhem khuasung mi pawl cu a hruai i Abimelek cu a va do. Asinain Abimelek in a neh i Gaal cu a zam hlo. A ralkap pawl tampi an thi i an khua hnarpawn tiang an ruak cu a ril teptep. Abimelek cu Arumah ah a kir sal, cule Gaal le a unau pawl cu Shekhem khua ah um thei lo dingin Zebul in a dawi. A thaisun ah Shekhem khuasung mi pawl cu hramlak ah an feh i a cuih thu cu Abimelek in a thei. Abimelek cun a ralkap pawl a ko khawm i hmun thum ah a ṭhen hnuah hramlak in an rak bawh. Khuasung ihsin an suah kha Abimelek in a hmuh i an bawhnak ihsin a suak i a do. Abimelek le a homi ralkap bukhat pawl cu zamrang tein hmaiah an nor i khuakotka sangka ah an ṭang. A dang ralkap bu hnih pawl in an ral pawl cu an do ciamco i hramlak ah cun an that ṭheh. Cule Abimelek in khuasung mi pawl cu sun nihlawh a do. Cuih khua cu a lak i khuasung mi pawl a that ṭheh. An khuapi a bal siat thluh i leilung cu ci a phulh ruangah ci in a khuh thluh. A cuih thu cu Shekhem khua ralhruang i a ummi khuasung upa pawl in an theih tikah Baal-berith khuazing biakinn ruhkulh sungah an relh. Catawk i an relh cu Abimelek in a thei. Curuangah a ralkap pawl thawn Zalmon tlangpar ah an kai. Hreitlung a lak i thing he a tan i a leng in a put. A ralkap pawl khal amah vekin tuah thluh dingin thu a pek. Cutiin thing nge cu an khawmh fingfing i Abimelek cu an thlun i ruhkulh kap ahcun an peng. Meisa in an ur i Shekhem ruhkulh sung i a ummi hmuahhmuah cu an thi thluh. A thimi cu nunau mipa an zate in 1000 tluk an si. Cuih hnuah Abimelek cu Thebez khua ah a feh i a kulh thluh hnuah cuih khua cu a lak. An khuasung ahcun a fek zetmi ralhruang a um i a sungah cun nunau siseh mipa siseh an hotu pawl tengin an rat thluh. A sunglam in sangka an hren i inn diphun ah an kai. Cule Abimelek in ralhruang cu a ra do. Ralhruang cu meisa in ur dingah sangka a rak naih. Cu laifang ah nunau pakhat in tlunlam in fangrelnak lungphengpi in a lu ah a vun thlak i a luruh a kuai. Cutikah Abimelek cun a hriamnam kengtu tlangvalpa cu zamrang tein a ko i, Na ralnam zuk awla i that aw. Nunau kut in a thi a si ti i an rel ding ka duh lo, tiah a ti. Curuangah tlangvalpa cun Abimelek cu a dawt i a thi. Cule Israel ralkap pawl in Abimelek a thi an hmuh tikah an inn cer ah an tlung thluh. Cuticun a unau 70 a that i a pa parih thil sual a tuahmi ruangah Pathian in Abimelek cu a thungrul ve a si. Cuvek thotho in an nun sualnak ruangah Shekhem khuami pawl khal Pathian in a thungrul ve. Gideon nih fapa Jotham in a camsiat vekin an parah a kim ṭheh a si.